ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯡꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯆꯨꯛꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯌꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯆꯨꯛꯇꯨ ꯂꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯇꯛꯅ ꯍꯤ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯤ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯌꯩꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯝꯕ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯣ, ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯆꯠꯂꯣꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯣꯝꯕ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯐꯔꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯠꯇꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯡꯗꯣ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯧꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯍꯩꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯡꯗꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ
mahakna wana honaribado aremba tarammi nganu thangongdugi angauba matu ama phauba uba phanglamde asumna numit kayani rom haukhre thomba patugi mapan khuding hi holaga nganu thangongdu thiba leplamde aduga nungti numit khudingi yasanglakpa khudingda sangdugi mamangda leplaga patuda yenglaga lei ngaiba yaba ngairabagi matungda nongma thanelgi numitki numidang amadani nganu thangongdu thomba tamna iroiraga laklammi nganu thangongdo thajagi mangaldagi hena ngali nganu thangongdu thombagi hiban manakta tapli iroiraga sanarammi adudagidi nganu thangongdo thombada yenglaga asumna hairammi thomba nangi hida kakhatlo aduga aigi tung ilau asumna hairaga nganu thangongdo iroiraga chatkhi nganu thangong aduna mirol nganglakpaduda thomba yamna ngakpana kham thenglammi mahak hiduda phan chongkhatli yamna thuna mahaki naudo paikhatlammi thomba hi holaga nganu thangongdugi matung ilammi nganu thangongdusu leptana asum iroiraga lakpa matamda amamba mapa amada lepkhre maphamduda nganu thangongdo sor sangna holammi aduga thombada hairakhi thomba aina nahakpu maphamsida puraklibase ataygi natte nangonda aigi oiba wafam khara hainabagidamakni ai hakse singsigi manakta lairiba laibak adugi ningthaugi masanupini aigi imingna maipak kawi aigi phatraba imatona aibu mahe sijinaraga nga masa amakhak olankhibani ai pat asida lairibase sahi ama pharabani nangna yasanglakpa matamda aibu isingda thadokpirambado madudagi aina phibamse oiba ngamlibani ahanbagi numitta hangoina aibu nangina nakta purakpa matamduda nangna aibu isingda thadoklamdraba ai soidanamak maku olamgani aduga anisubagi numitto madudasu aibu thadokpiramdaba taragadi ai soidanamak kwak olamgadawribani aduna thomba nahakpu aina hainingai leitana thagachari ngasidi nahakina tengdagi angauba masugi nganu thangong amakhak ole thanel numit khudingi oinadi ai hakse nganu thangong ongani aduga pung amaromdi mirol ngangba ngammi karigumba nahakna aigi imatongi mahise masidagi nathokhanba ngamdrabadi ai punsi chuppa nganu thangong olaga legedoribani aina thajai nahak khaktana imatongi mahise manghanba ngamni haibase aina khangi wafamdu tarubada thomba asumna khummi maza ibema gidamak aina khudingmak tawba ngamni adubu maza ibema matau karamna aina maza ibemada lairiba phatraba mahidubu manghanba ngamgadage aigi wase munna tabiyu patsigi manungda lairiba lairembigi konungduda laiba sanagi tengkotto maduda yauriba manam nungsiba isingdo madu thengba taragadi imatongi sapse soidanamak manghanba ngamni thombana khumlaklammi aina lairembidugi konungdagi manam nungsiraba isingdu matau karamna lawba ngamni nganu thangongduna makha tarakhi madugi maram khudingmak ai haige taro nahak pasigi leikhada yauna kumlo aduga pasigi leimaida hek thengbaga khongna chatlu aduga lairembidugi konungdo ngakliba thongakpasingdo nahakna maithiba pigadabani matamdu khaktada nahakna manam nungsiraba isingdo lawba ngamni thomba yamna ngakna khumlaklammi ai ngagumna iroiraga leinung tana kumthabadi ngamni adubu matau karamna irol nungda lairiba leimaiduda laikangda khongna chatpagum kamdaungna chatkadawribano madu ngamnaba maramdo ai hairage pasibu koliba chingsang parengsibu koliba laido magi phizol amadi
arangba koki luhupto mathau tai madugi matengna ising manungda khongna chatpa laina ngamgadawribani ha aina matau karamna madugi laigi phizol dudi luhup tudi lawba ngamgadawriba madugi damak warugano patchigi awang pangna chatlaga pat mapanduda laidugi leiphamdo leibani mafhamdudagi hairiba polam singse nahakna lawrugadabani adugane nahakna aingonda leiriba phatraba mahise masibu manghange khalawadi mathang thagi thanil nimit yaudringaida thabak singse pangthokadabani madu natrabadi sahi amamuk ngaigadoribani thomba yamna thajana hairami maza ibema madugi oirabadi karisu wabiruganu ai hayengmak khongsanaba tawrage thomba nahakna pangthoke khalliba thabak singdo mai pakpa khonglau palau yaudaba oresanu ai hak haujik tumina leibagi matamdo oisilakle aduna aina nangonda haigadaba haibabu nahakna chatkadoriba khongchatse araiba amadi natte aduna yamna sectionna sanagi tengkotto puraknaba honabiyu sanagi tengkottu launaba honavada khudong thiba kayamarom nangbasu yai maza ibema ai hak pumnamag thengnaba ngamni aduna karisu wabigano phare mapuna thaujanbiba oresanu asomna hairamlaga nganu thangongdo thajagi mangalna irang langna thorakliba adomda iroiraga chatkhre aduga pat mapanda hauba napi maraktuda changkhre thomba mahaki hidu holaga mayomda hanjilaklammi mapi phauba hongdana adom changsillaga tumkhre mathangi namitni thomba mahaki hidu honba hauraklammi mahak patubu lanthokduna singdubu koliba laiduna leiriba turel adomda hidu honjilaklammi mahakna turel mapalduda hek yobagadi pingang setpi pisak pikpi nupi amakhakna leplaga leirammi apikpa nupiduna thombada onsilaga hairammi thomba lengsinbirau aihakna nahakpu hainingai letana thagatchari samjarabi maza ibema maipaki mateng pangnabagidamak nahakna laklibase masi asuki matik nungaire singsibu koliba laigi phizol koki luhupto thaurang tawjarage ngaihaktang ngaibiramo asomna hairaga apikpa nupido manak aduaida hauba napi khara heklammi aduga napi singduda ahumlak kamlammi madudagidi apikpa ningthirabi lairembi kayamarum thoraklammi lairembi mayam aduna laigi phizol koki luhub amadi ta amaga puraklammi aduga thombagi makhong manakta thamlammi mafhamdudagi lairembi singdo adumak mangkhre matamsida apikpa lairembiduna thombada onsillaga hairammi thomba makhoi singse puraga satlo masigi phizol amadi kokil hupse masina isingda chatpa isingda sor honba ngamgadoribani aduga nahakna thengnagadaba khudong thiba khudingmak masigi tasigi matengdagi ngakthokpa ngamgadoribani adum oinamak tase masi paiba ngambagi thauna amadi sangi adugane nahaki lambida lakadoriba khudong thiba khudingmak masigi matengna ngakthokpa ngambo oijo wahai singsi hairamlaga apikpa lairembido thombada chatlukhiga hairammi aduga turelgi torbanduda changsillammi juba kusum angangba amakhak olaga tureldugi imaida tauthakre aduga tureldugi mayai hek yobagadi isingi irol nungda lupsilaga lairembido mangkhre thombasu luhub phizol amadi tado pasillammi mahaki hi thanglaga thamliba mafam adom tamna laklammi mahakna hida hek kakhatpaga thajasu singi marumdagi tapna thoraklammi asumna numit tasilaklabada thomba makhoigi sangdu tamna laklammi mahakna mayumlomda asum halakpa matamda khanghaude patugi mayaida mangal naina thong amakhak hangdoraklammi thomba laigi phizol amadi kokil hupto upsillammi aduga makhutta tado paikhatli khudakta pat aduda chongtharammi mahak
पातुगी इसिंग मनुंगदा लैरिबा लैमाइदु थेंगदिबा फाउबा असुम इरोइरगा लाक्लम्मी इसिंग मनुंगी लैमाइदो हेक थेंबगदी मंगालदुना पूरीबा माइकई अदोमदा खोंगना चटपा हौरम्मी महाकना खरा चटपा हौबगदी करीगुंबा अमखकना ngangbagi khonjel tarakhi matamduda thomba mahaki mitbangmaktada uzaw achauba ani khak mai sakpadawna urammi khongthang ani ahum changsilaklaba kandadi thombana uzaw ani khak mai sakpadawna uramlibado pasida leiba singlaidu oiramle masidagidi thomba masenda soli o masi pasigi larembi makoktugi sana thong ngakliba haibado oido male asumna haiduna mahaki tadu hek thangatke tawbagadi khanghaude singlaidu thomba tamna mayadagi maibul kamthorakhi aduga arangba luhuptugi mapa oirapna singlaidu maya karak chiksinaraga nganglaga pasilaklammi mainilduna thomba ningsa sor honba warammi adubu singlaido thombagi luhup amadi phizolduda karisu tauba ngamdre singlaidu amuk hanna thombada maibuldo kamsinge tawi tanjasida thomba makhutna pariba tado singlaidugi igumna ngangliba mamittuda langsilli tagi saina kholna khangba ngamdabadagi singlaido nakanda leiriba surung adomda chensinkhre thomba singlaiduga lanthengnarubadagi thauna amakhak lakammi madudagi mahak masado inot amaga loinena korina saba achauba thongjaudu tamna laklammi thongdusu asamba thongdi natte nungjau mapai amana ngaksinlaga leiba korigi thongni thomba areiba pangal puthoklammi nungjau mapaidu inthoknaba hotnei adubu nungjau mapaidudi masi khajikta phauba lenglamde mahak kari toksige haina khalli tanjasida singlaiduna ngangbagi khonjel amuk taba haurakle mahak makhutna tado singlaiduna leiriba adomda langge tawi maduda tado haigalakpa matamda soibadagi thongduda thenglammi madudagidi thongdo launa hangdokre masidagidi mahak thongdugi manungda changsilaklammi thongdusu thombana hek changlakpagadi akanba sapu amaga loinena mathanta lonsinkre mahakna thongdugi manungda changlakpadadi laingoigi marubhumi amakhak leiramledo thomba yamna ngakna laingoi maraktuda khongkap amani thangba hawi adubu khanghaude laingoi singdu lengba horaklammi mitkup phade laingoi masu oiba lin kaya marum phawgalaklammi hariba lin singdu laingoigi marubhumi se ngak selaga leiriba kanagumba amatana sangba ngamdanaba leiba lin ngaktani hu puraba lin singdu marai phiri kamlaga thomba tamna changsinnaraklammi thomba su yamna ngakna yengi mahaki tadu koihai haiba haurammi mahaki phizol amadi koki luhuptuna maram oiraga lin sing adunadi thombagi masada karisu tauba ngamdre masidagidi thomba laingoigi marubhumi-do lanthok-laga laklammi masigi matungda laingang masugi nunggi singdum masa amakhak thengnarammi mahakna singdugi matonda kakhatlaga yengba kandadi singdudagi khara laptakna asauba amuba masugi nungjaw amakhak leiba urammi madusu asum munna yengsiluba kandadi asuki matik sauba yengbadasu masak maong lawpham khangdaba ahingba jiba amakhak asum mansilaklammi aduga yengbadasu mitkup khudingi asum chawkhalakpadawna tawrammi thomba matawduda yamna ngakna yenglaga lei mahakna asauba phibam thiraba sara nungla khangdaba jibasi karino haina khangnanabagidamak mahaki tado langnaba haigatlammi adubu asauba nungjawdugi makhutna mahakpu kotlaga langthokre thomba leimaida wakhal manglaga taraga leirammi adubu kuide linsingdugi ngangbagi makholda mahak wakhal lakhi madudagidi mahak hawgalaklaga linsingdu pairaga langthoklammi aduga mahak asauba nungjawdugi manak tamna changsilaklammi
ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯗꯣ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯖꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯎꯔꯦ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯊꯣꯝꯕ, ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ." ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯊꯣꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯟꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯣ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝꯄꯥꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯤꯔꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯥꯡꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯐꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯐꯥꯟꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯊꯣꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯍꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯐꯥꯟꯁꯤꯒꯗꯤ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
isai sakpi mayamduda lairenbi mayamgi makok aduna isai saknaba hairammi. Apikpa isai sakpi mayamdo surnaina isai saklammi. Thombasu makhoigi isaiduda pukning sangna tarammi. Madudagidi thombado isai tana mahaki phamphamduda tapna uithakre. Isai sakpisingdusu makhoigi isaidu sakpa loibagadi mafhamdudagi mangkre. Ngalamba thawan michaksingsu mangkre. Thomba mamaida ayingba nungsitna yaywada mitkap thoraklammi. Matamduda mahakna lairibase mafam kadaidano haiba khangjaramde. Thabal mangalna paksanna ngaliba akoibaduda koirei leiraga yengi. Matamsida khangle mahak pat mayaiduda matomta mahaki hida oiramle. Mahak wakhalda khalli. Mahakna ukriba mayamdu mang oiramgani haina khalli. Adubu hinungduda laigi phizol koki luhub amasung taduga loinana sanagi tengkotusu yauraga leirammi. Sanagi tengkotuda manam nungsiraba phatraba mahai kayabu kokhanba ngamba isingdo yaurammi. Talaktuda nganu thangongdu pat mapangi napi maraktagi thomba tamna laklammi. Nganu thangongdu thombagi hi mapanda thenglaga lei. Maduda thombana makhutna nganu thangongdo hinungda thangatlammi. Aduga sanagi tengkotudagi manam nungsiba isingdo nganu thangongduda khiklammi. Madudagidi nganu thangongdo ningthirabi maza ibema maipaki hanagi phibamda hanjilaklammi. Maza ibema maipak thombada onsilammi aduga hairakhi. Thomba nausi pairo aduga kha thangba khongbalomda hise honjillu. Thombasu mahaki naudu paikhatlammi kha thangba khongbalomda honjillammi. Hiduna patki khongbanduda hek thengbagadi thombana maza ibemabu mahaki hidudagi thangthabirammi. Maza ibema maipak thombada onsilaga amuk hairammi. Thomba nahaki higi thaurise thadoklammo. Laigi phizol amadi arangba koki luhub aduna adum senazarani. Thombasu mahaki tadu khak laukhatlammi aduga hidu kanna inthokre. Hidu safu kanna ilakpo oivana makhoigi sanglomda jiri jiri chenkhirammi. Adubu makhoigi sangdu yaugadaba tangkhai muk watlingaida patudagi lairembi masa khara phaugalaklammi. Aduga hinungdudagi phizol amadi arangba koki luhubto makhoina lauthokre. Aduga hiduna makhoigi lewa tauraga sangdugi hi thangpham adomda insinkre. Thomba amasung maza ibemadu kha thangba maikei adomda chatlammi. Khara chatlagadi asongba umang amakhak thengnarammi. Hariba umangdo achauba uzausingi manana kupsinkhibana maram oiraga mangal ningthina phangde. Maramaduna laimaidusu asangba isang ngakta oina taurammi. Asumna makhoi umangduda changsilaklammi. Asum lakpa matamda huina kanna khongbagi makhol sadanba mayamna law khongbagi makhol tarammi. Matamduda makhoirom tamna lamok amakhak nganglaga sensilakpa urammi. Madudagidi thombana maza ibema maipakpu mahaki maromda lothalli. Aduga mahaki tadu khutpai setna pairammi. Lamok aduna manak hek yoksilakpa kandadi lamok tugi makhaurida tana langlammi. Adudagidi lamokto thombagi makhong mayada pop laungna taraklammi. Matamasida sadanbagi hui mayam pasilaklammi. Aduga lamoktuda siklammi. Mataudu uvada maza ibema maipak wakhal mangduna laimaida tukre. Mataududa thomba maza ibema maipakpu wakhal tanaba kanna hotnarammi. Matamsida umang manakta lairiba leibaktugi ningthaudo sa tanba lakpadagi makhoigi manakta laklammi. Ningthaudu masanupi maipakka masak manabi nupi ama mafhamduda ubaduda yamna ngaklammi. Asumna asum yangsiluba kandadi masanupi ni haibasi mahakna khangle. Matamduda maza ibema maipaksu wakhal tarakhi. Manakta mapaning thau lairembaduda mahak asuki matik haraurammi.
Mapa ningthausu masabu ubaduda harauna nungsina chetna koli. Ningthauduna masa nupida onsilaga hairammi. Aidi isabu laikidre haidana thawaise waramlibani. Adubune nahakna asumna aigi mitmangda leplabasida ipadi hainingai leitana pele. Ipagi singasanse isagi damag thadok hairabasu ipa akaiba leite. Adubu hayu thongna phaba lamokse hatpagi sangdamnabasigi athoibasi kanano hayu. Aikhoina sahi kaya marum sangna hatnaba hotnabada ngamdraba aikhoina thirakliba lamokni. Maza ibema maipak mamai ingang na mapa ningthauda onsilammi aduga hairammi. Ipa ibungo mahaki maming thomba kawi. Mahaki matengdagini ngasi aina ipaga amok thengnaba phanglibase. Ningthongna thomba bu chetna konbi aduga hairammi. Thomba nahakna aibu mapok amamuk pokpire. Nahakpu aigi konungda seba tauge. Masigi umangse masi lalaga aigi konung leire yamna lapre. Ningthaw aduna mahaki manaisingda bazai bengun khongat lohaina hairammi. Manaisingdusu bazai bengun khongba haurammi. Makoldu tabada mafam aduaida phamnaiba singsu yoksilaklammi. Makhoi mayamdu ningthijarabi maza ibema maipak ubaduda yamna ngaklammi. Aduga siraga leiriba lamoktu ubaduda ipasu pakhatnarammi. Matamduda ningthaw aduna asumna hairaki. Angambasa mangda leplibase aigi naitom pokpi isanupi maipakni. Wahaidu tarubada phamnaiba mayamdo makhoina pairakliba khulaisingdo leimaida thammi. Maipakto onsilaga khurummi. Ningthongna amok thombada makhut thilaga hairammi. Yengo mahak asinani aigi sanupibu amuk hanna iphamda sinaribase. Aduga ngasigi lamok hatpagi sangdamnabase. Lamok asibusu hatpaga mamisakto mahak sina oire. Phamnaiba singdu thombada munna yengi aduga nolokna khurumlammi. Adubu makhoigi thamoidadi kalakpa phaurammi. Ningthaugi asanba manai oikre khalubada kalaklammi. Asumna makhoi konungda lakminarammi. Konung yoksilakpa kandadi leibaktugi miyamdo lamoktubo halibadu kanano khangingbana yengnaraga leirammi. Matamsida maharaniduna mahaki kagi thongnaudagi maza ibema maipakpu urammi. Minungsi leitrabi mamatondo manai masal mayamga loinana ningthaubu okpa thoraklammi. Adum oinamak ningthaugi nakanda maza ibema maipakna phambadu ubaduda matomta khalammi. Aina mantra tauraga nga masa olhankrabani. Aduga madi matau karamna maphamsida halaklibano. Adubu maharanido thuna kapsil lauksinnarammi. Adubu angakpagi matawni. Maharanido leimaida wakhal tadana haithakre. Ningthongna yamna thuna mahaki ka manungda maharanibu pusilammi. Ningthaududi mahaki loinabina tauriba phatraba thabaksingdo karimata hek khanglamde. Ningthongna manai masal mayamda maharanibu ningthina senanaba hairammi. Numittugi numidangda maharanido adumak laikhidre. Mahaki aroiba mathau mangamdo ningthina pangthuklammi. Madu hek loibagadi maza ibema maipakna mamatona mahaki maphamda tawkiba thabaksing aduga thombana mahakidamak khudongthiba kaya marum mayoknarakibasing loinamak tamlammi. Madu tabada ningthau khudakta mahaki manai masal mayamdo darbarda kaukhatlammi. Aduga maza ibema maipakna likhiba wari adumak darbarduda tiliba mayamda tahallammi. Ningthauduna asumna hairammi. Aduna haujikti mahakse aigi sanupigi imak oina oirage haina khalli. Masida mayamgi mosu taba pami. Mayamna kari khaliba haibadusu taningi. Adugane sanupi nahaki apam pamdasu khangba pami. Ikaiba tawganu.
ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯇꯉꯧꯔꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯕꯣꯏ ꯄꯥꯏꯕꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯃꯕꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯂꯣꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯀꯂꯛꯄꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯇꯉꯥꯡ ꯇꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯜꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯕꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯁꯤꯅꯤꯡꯆꯤꯠꯇ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯗꯔꯕꯥꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕ ꯇꯥꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯖꯥꯏ ꯕꯦꯡꯒꯨꯟ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯣ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨ ꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯇꯥꯖꯤꯟꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯏꯃꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫